Pakhat nu nih aa thawh i kei cu ka thih hlan ah sui ṭhi ka oih ta lo si cun ka thih sia rem lai lo ti. A hmaan ve ko, a pelh ka ti bak lo. Sui ṭhi oih ka soi bak lo kha. Natein sui ṭhi na oih le oih lo khan na nun sullam ngeihnak bik si lo. Sui ṭhi khan na nun tawhtlaitu si lo. Khua pakhat ah a khua cu ka chim duh lo mu, lai ah thlah tam tuk cang ai ti. A phun dang zong ruatmi um khawh si. Ma cu kong cu chim. Pakhat nu nih rak ra i nungak si cu. Siama na chim hi keimah ka si ka ti. Zei ruang dah nang ma cu na si chim ka ti. Vei mu ralzam in ka le nen rak ra mi kan si. Ralzam cun rak rai lai tlang ah cun i dor i ka pa ka hauh lengmang mi te thil pakhat um ti cu kha mino pawl ṭha tein kan ngai la mu. Zeidah ka hau ti cun ka pa kei zong he samker ka duh tuk ve ka ti ti. Sam te kha ker kha ka duh tuk ve ti. Sam ker men cu tu cu Hakha cun tingkhat le tingkhat le cheu si cang. Nan a tam ngai ve cang cu nan nih cu za le sawm nga sama ka pelh ma zakhat. Mah hrawng si cang ti khan tangka zong cu an chan bau zong cu si le. Mah cu cu samker ka duh tuk ve tiah a ti. Ka pa ka ti mi cu ti. Ka thih hlan te a voi khat te tal cu ka sam ka ker ta ve hau ka ti ti. Ka ti ka pa nih a a ma cu ka fa a mui khi pa nih khin sam din khi a duh min um ngai cu sam ker ka soi lo mu kei cu a ka ruah thiam tuk kha pawl kha tin san si thu ruang hnai van ram na kai lo ti pawl cu Bible cawnpiak si lo cu na sam na ker kha ti kha a mit ah a dawh lo bia si lai ti khi sam ker kan soi si lo anmah le duh ning cio si ca mah te khan ka fa sam ker cu a ma cu tangka zong a dih tiah ka ti. Natin siamah na van ra i nunnak kong na chim i ka sam kaa keng lo zong kaa fiang tuk cang ee ti. Nihin ni ah zeidah langhter ka duh cun nunnak hi zeitindah sullam kan ngeihter cio. Ka ngakchiat lio kong te pakhat te mah kong tampi chim cu ka tim lo nain ka van chim ta lai. Vawlei cung i ka rak ruah bikmi hi zeidang si lo. Keimah zong hi thlarau ram ah kaa fiang ve nemmau lo ka ngakchiat lio ah. Pathian cu ka rak duh ko tiah kaa ruah nain kaa fiang lo. Zei ah dah ka rak buai bik tiah cun ca kong ah ka rak buai tuk. Vawlei cung ah ka chawnhmi duhmi minung hi cathiam lawng an si. Ca an thiam lo cun a ṭhin hrimhrim ka ci hna lo. Ka ngakchiat lio kong mu, atu ka ti lo mu. A thin hrim ka ci hna lo, a chim cu ka chim lo, holh lo tein ka um nain ka pehtlaihnak hna keimah tein kaa theih. Ca hi ka duh tuk i kaa molhpi tuk i ka ṭhut zong a ca ka rel, tlawmpal kum zong a ca ka rel. Mah ti cun ka um i nunnak hi cathiamnak in ka rak tah cu. Cathiam lo paohpaoh cu nunmen ngei lo ah ka rak ruah hna. Ca an thiam lo ahcun nunmen an ngei lo ti phun in ka ruah. Keimah kha ca ka thiam lo ahcun nunmen ngei lomi ka si lai ka ti ca kha kaa molhpi. Ka pehtlaihmi minung hi cathiam lawng te an si. Cathiam lo cu an ka chawnh i ka chawnh sawsawh nain ka yuh hrim ka saih hna lo. Natin thlarau ram ah Bawipa nih a ka hruai thluahmah i ka fianmi cu ca cu a herhmi a si ko nain na nunnak si lo ti hi Bawipa nih a ka hngalhter cu. Nihin ni ah ka nun a ummi cu ca kan thiam le thiam lo ah hin kan nun sullam ngeih le ngeih lo si loin Jesuh Khrih kan ngeihnak tu ah kan nun sullam ngeihnak tu ka rak si. Nihin ni ah na nun ah i tuak hmanh. Atu ah Malaysia ummi nih nan i hmawtpi bak ding i ka ruahmi um ka pelh ma pelh lo dik. Nan thluak ah hin Australia khi a cuang peng lai. America khi cuang peng lai. Europe lei khi a cuang peng lai. Ma cu ka pelh tuk men lai lo. Nan rat hnawh chan zong si pah cu nan mawh lo cu ma kha a si awk si ko cu. Natein nan hngalh dingmi cu na ruah ning in thil a kal lo kho men. Atu le bang cu kan pu Trump nih thil a tuaktanmi tete um ve ruangah a pelh le hmaan kha kanmah nih kan chim khawhmi um lo. Zei ruangah amah cu tamra a si president a si. Ṭanh le ṭanh lo kong zong a um lo. A thil a van tuah tikah cun kal dingmi pawl zong tampi a tangmi nan um kho men. Nan lung a dong kho men nain nan lung a dongh lonak ding a ruang cu mithiang Paul nih aa fian tukmi cu ka nunnak kong ka ruah lengmang tikhin nunnak hi zeidah a si ka ti tikah a phi ka chuahmi cu Khrih a si ti hallelujah. Nihin ni ah cu Khrih cu na nunnak sullam ngeihnak taktak in na ruah si ahcun Australia na phanh lo zongah Malay ah na lunglawm tein na um kho lai. America na phanh lo zongah hi Malaysia lunglawm tein na um kho lai. Pathian he nunṭinak umnak hmun dawkaw kan vanram nun si cu. Kan vanram nun timi zeitindah nan tah? Pathian nih a kan penmi nun ram hi kan vanram nun si khah. Nihin ni Bawipa nih na nun aan pen lo ahcun khoika ram ṭha bik le vawlei cung hotel ṭha bik na um zongah na nun sullam ngei lo kha i philh hlah. Tlangval pawl hi theih pah cu Tlangval pawl hi theih ti tikah phundang pin nan ruah sual lai. Tlangval pawl hi a caan ah cun an ṭhawng ngai rua tiah kan ruah nain nungak kong ah thih a ngamhmi nan tam tuk. Oh, dawtnak lei in kan ruah i thinlung lei in kan tuak cun nan mawh lo ka theihthiam. Zei ruang cun kan ngakchia in kan rak ṭhang ve ko ti. Ah, kan pa hna kan rak co hlah asilo zeitin dik ka si ve la ti. Nan mawh lo asinain na nungak kha na nunnak si lo ti i fiang. Nungak pawl dai tein nan i umter nan i umter i tlangval kong a thih nan ngamh tukmi kha a phu lo. A phu lo. Pakhat nu te nih a thinlung ummi te a ka chim. A ka chim i zei ruang dah mi hihi ka chim tiah cun zapi kan cawnpiaknak ka ngeih lio a chimmi si ko caah khan khi a min zong ka chim lo cu vawlei cung cu minung kan tam tuk ko hi ti a min chim kha cu a ṭha lo i siama kei bak cu mu vai bia ruah kan duh tuk ti ka ruah ngat kan ngaih piak lai ka ti bia ka ruah ka rak duh tukmi kan i rak duh tukmi tlangval pa te hi nupi a ngei i ka celh bak lo i atu tiang hi ka philh kho lo e ka bak cu ka celh lo nupi ngei i cycle vir te ni chi zong hin ka celh lo ti kha si cu zeitin dah ka tuah le siama rak ka bawm a ka ti keimah cu bawm khotu ka si lo bawipa lawnglawng nih an bawmh khawh i ruahnak cheuh kan duhmi te tu cu van tuak hmanh nang nih celh lo in na rak i kawl chim cu ate na kuai tuk lio khan na tlangval pa on na tlangval hmanh si ti lo mi patung si cang eh nupi a ngei cang i mi dang he um cang mi cu nangmah nih ih len in um kha a hlawk ma tiah bia ka hal a hlawk lo a ka ti a hlawk lo mi cu tuah rai a si lo Cucaah cun na duhnak cungah upatnak kan pek hi tiang tiang na duh khawh na duhmi kha asinain na nunnak hi cucu a si lo ti te i fiang ka ti. Nu le nungak pawl hi tlangval nan ti cang ahcun a yin taktak mi te zong khi thih nan ngamh ngai cu. A ngai ngai lo ahcun thih kan ngamhnak ding hi Khrih ca lawng ah si awk si. Pathian ca ti dah lo vawlei ah thih kan ngamhnak ding hi a lam um lo eh. Cacun na duhmi thil na ton lo na ngah lo tikah thih ka hau ti phun i mah le mah nun i lak i tim hlah ka celh lo ma kha. Pathian nih hin a celh lo chinchin lai. Ka dawt tukmi ka fale hna nih ya keimah kong ah si loin thil dang kong ah thih an ngamh ti an ti hna lai a mitthli a tla lai a lungfak tuk lai. Patung no hna an nunnak an i lak tikah hin ka celh lo. Kanmah Khrihfabu zongah nutung no pakhat nih a nunnak a lak. A fa hniang bik te hi kum hnih le ti te dawk a kal tak cu. Phung ka chim i a chim manh ka chim kho lo. Keimah zong kaa check. Pastor te nun tampi ka ruat. Kan hlen kho lo i ma matin aa tuah ti bak ka lungfak. Ya pastor nih ma kan hlen lo ruang ah matin aa tuah ti ka ruat. Zeidah langhter ka duh? Nihin ni ah na nunnak kong hi fiang tein na hngalh lo ahcun Australia ka phan kho lo tiah mah le mah nunnak i lak fawi te kha. US ka phan kho lo tiin mah le mah nunnak i lak a fawi te kha a si lo kan nunnak hi a ngai ngai lo ahcun ka chim ko a si ahcun na nunnak hi na va zong a si lo na nupi zong a si lo na fa zong a si lo Ka pa hi ka nu le ka pa hi ka dawt ve hna nan nih zong nan dawt hna kan vale hi kan dawt hna kan fale kan dawt hna ka fapa te hi a ngakchia ten a thi ah ka rawnh mi cu vawlei cung sining zeizong vialte ah na dawt bik ding hi Bawipa hi hmasa bik a si awk si ti ka chimh pek nunu hodah na dawt bik a ka ti ngakchia cu anmah le saikho an ruah ning um ca a thinlung fak ve sual le ti ka phan ca vawlei sining le mu Pathian sining hi aa khah lonak tete um ca thlarau ram Bawipa hi kan dawt hmasat bik lai vawlei ah cun nangmah kan in dawt bik e ti kha ka chim tawn ka nu cu Jesuh Pathian ka dawt bik a ti peng ko lai cu a ti a hnu ah cun a lungthin ah zeitin dah um cun hodah na dawt bik tiah kan hal ah hin midang sinah chim le chim lo ka hngal lo keimah nih ka hal tawn tikah Bawipa ka dawt bik a ti hallelujah Bawipa na dawt bik ko ahcun na nunnak hi sullam a ngei peng lai na va daw hlah tiah ka ti bak lo Pathian nih a daw bakmi hna nun ah hin kawl holh ka chim cu phopiannak um lo ka va hi ka dawt bik a ti phun khi na tung pawl khi bia hal ah khin hodah nan vale bia nan hal tawn hna cu maw hodah na dawt bik hei tiah nangmah ti khi kan i ruahchan tuk cu kan pa nih nangmah kaan dawt bik a ka ti lai ti ka phan ning cu vel hlei a si lo ma kha keimah a ka dawt bik ahcun keimah nih tahchunh minung cu a thi ding lawng te kan si ca tuan ah thih tak selaw nun dok a thiam ti lai lo cu Bawipa kan dawt bik kan ti cun a kan deuh bal lo tu cu Bawipa si peng kha a. A kan kal tak bal lo tu cu Bawipa si peng kha. Na dawt tukmi na va khi ka va ti chim dih awk hmanh a ṭhat lo caan tampi um. Cu ti ka ti tikah nan i ṭhen lai tiah tha ka peknak si lo. Kutsi in thla kan cammi te pawl hi thil zeimawzat a chuah ahcun kan va timi hna khi kan va ti lomi tampi an um cu. Laimi kan sining ruat hmanh u. Ka cu ka ti peng. Pathian nih a pakhatnak i a chia pengmi hna nun cu an va le upat an thiam peng. An nupi le dawt an thiam peng. An fale an dawt peng hna. An nupi le an vale cungah zumh awk tlak tein an nung. Nangmah kaan dawt bik e nangmah timi pawl khi a caan ah cun zumh awk an tlak hlei lo. Pathian nun ram taktak na nun ah a um lo le ka nun ah um lo cun zumh awk kan tlak kho lo khah. Malaysia nan sining ka hngal lo. Tu lio biafang a lar tukmi ka chim cun nan boruak ka hngal lo. Nan sining lai hak holh cun sining si cu mu. Nan boruak nan sining ka hngal lo. Zeitindah nan um ti ka hngal lo a dihlak in. Kei cu ka chim tawnmi cu Bawipa hi number pakhatnak i kan chiah ko ahcun vale cungah zumh awk tlak lonak pakhat hmanh um lo. Ka ti tawn lengmang vai tunai kha siamanu kha nungak si lo ti a piu cian ka rel tawn cu. Ka kut dong hal in nan hmu ma ka ti hna. Nihin ni ah Bawipa he kan nun taktak ah kan chiah ahcun kan nunnak ah phohpian timi um khawh si lo. I thuak hmanh. Mithiang Paul nih a nunnak kong a ruah tikah hin a fian tukmi cu vawlei sining tampi dawk a cuai rak thlai cang cu. I mithiang pawl kong an chimmi te ka van duh tukmi cu amah hi cathiam tuk si ti nan hngalh dih. Tu chan holh in kan chim si ahcun PhD ngahmi pa si. Gamaliel kut tang ah ca a cawnnak ah anmah Judah phung hi 613 ṭha tein a thiammi pa si. Greek bantuk holh a thiammi Greek nunphung zong a cawngmi si. Cu a cawngmi lak hmanh ahcun a thiam taktakmi pa si an ti. Ca a thiam bakmi si. Sining ah Rome mi, Rome citizenship a ngahmi si. Rome citizenship ngah kan timi cu nanmah Malay ummi sining kan chim ahcun US kalnak visa hmu cangmi si. Vawlei cungah ram ṭha bik kan timi anmah chan ah Rome citizenship a ngeimi cu duh paoh in an rak kal kho ve cu. Mah cucu a ngeimi a si. A nunnak ah phun kong kan chim cun phun thiang ti an i ti bakmi Judah mi lak man ah kah pia le pia lo an ṭhen i phun thiang bak timi Benjamin phun bak a si cu. Anmah chan ah khakhan i uar tukmi a si. Kanmah chan tu ahcun aa dang kho men. Mah bantuk nun a ngeimi a si natein a nunnak hi ti William Barclay Bible thiam tukmi pa nih a ṭialmi ka duh tukmi cu a nunnak vialte ah hin ti a ngeihmi Jesuh Khrih na lak piak ahcun ngeihmi a ngei ti lai lo a ti. Ka nolh ṭhan lai ka duh tuk caah mithiang Paul nunnak ah hin a ngeihmi Jesuh Khrih kha na lak piak ahcun ngeihmi a ngei ti lai lo a ti. Kannih cu kan ngeihmi a tam tuk. Jesuh Khrih lak piak zongah ka ngeihmi tam tuk rih kho men. Jesuh Khrih a kan lak piak zongah kan ringkit tam tuk kho men. Anih cu a si lo, a ngeihmi dihlak, a nunnak dihlak hi Khrih bakbak a sinak kha William Barclay nih a langhtermi a si. I vawlei cungah minthang tuk a simi Dr. David Livingstone kong hi tampi nan hngalh lai. Africa ram ah mission rian a ṭuanmi pa a si. A tar khi khukhamuah khukhamuah ti cu ti a kal tiang rian a ṭuanmi si Africa ram ah a thimi pa a si. Cu pa nih a chimmi cu ka nunnak ah men a ngei bikmi cu ee a ti. Pathian pennak he aa pehtlaimi lawng kha a si tiah a ti. Ka nunnak ah men a ngei bik i ka chiahmi cu Pathian pennak he aa pehtlaimi lawnglawng a si a ti. Cu lo paohpaoh cu men ngei ah ka ruat hna lo a ti. Cu ti ti tikah tangka zeihmanh a rel lo ti kha si loin tangka nain men a ngei deuhmi cu Khrih a sinak kha fiang tuk in a hngalh. Kannih cu kan tangka dawk Khrih nain a cungah hmunhma a la lengmang cu. Tangka ngei deuh paoh cu an aw zong a thang an ti. Malaysia hna ringkit tam deuh na ngeih i na aw than sual cu i tuak. Pathian kha na phenh lo ding a biapi tuk. Tangka vialte kha kan duh ve ko natein cu nak i a sang deuh kan chiah dingmi cu kan biakmi kan Pathian zeizong vialte ngei dihtu Bawipa kha si awk si. Cu a chimmi cu kan nun ah sullam ngei seh ti ka duh. A peh rihmi cu Pathian hi a ti, leiba ka cham tiah kaa ruat lo a ti. Leiba ka cham tiah kaa ruat lo a ti. Pathian nih a ka zaangfah ca tu ah rianṭuan khawhnak a ka pek si ti tu ka cohlan a ti cu. Mi zeimaw hi Pathian ca i peknak, Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin kan caan zong kan pe thiam lo. Nan nih tu cu nan mawh bak lo rian nan ṭuan tikah ka theihthiam tuk. Hi bu i hi tluk nan pekmi ka khuaruah nan har. Hi tluk i Pathian lei nan kar hlanmi hi ka khuaruah tu har. I pelh sual lo ding tu cu kan i ralrin ve ding tete kha um ve. Cucu tu cu fak pin kan ruah ding ah a biapi taktak mi a si. I a thih lio ah hin a thinlung hi an lak i Africa ram an rak phum cu. A ruak kha an car i a chuahkehnak Scotland ram Africa ah meng tam tuk aa hlatnak an rak phorh i cu a chuahkehnak ah a ruak kha an rak vuimi pa a si. A rak thih lio hin ngakchia tlangval mi pa pakhat kha a ṭap tuk an ti. A ṭap tuk i cu mi pa cu a hawipa nih zeitindah a ti cun ya hi tluk lawmlam in na ṭah Dr. David Livingstone he naihniam tein a ummi ma na si tiah a hal i a si lo tiah a ti. Zei ruang ah dah ka ṭah tiah cun anih cu Bawipa ca a nung i Bawipa ca a thi e. Kei cu keimah ca ka nung i ka duh paoh in nunnak ka rak hmanmi kong ka ruah ah hin ṭah loin ka um kho lo tiah a ti. Nihin ni ah na mitthli a tlaknak ding hi na ngaihchiat ah minung kan si caah tlak caan um ko lai ka tlak caan um ko lai nain thil dangdang ah tlak si loin na nun kong tu ah na mitthli tlak hau. Ka nun kong tu ka mitthli a tlak hau. Midang kong ruat tuk hlah, nangmah kong i ruat. Ka nun ram ah in thlarau ram ah a luat taktakmi ka si ma ti kong ah cun na mitthli a tlak hau. Mitthli tlan Bawipa hmai ah kan kun a hau. Cucu nun cu hi Bible he pehtlai in kan hun hngalh khawhmi a si. Nihin ni ah nunnak kan timi hi ka caah zeidah a si ti hi a biapi taktakmi si. I a sau pah ko nak hin ka siaherh ca maw chun kha rian cu nan ngei ko le nain US zong ah ka rak chim balmi lai ah zoh balmi nan um le nain kan mino pawl nih van thei u ti ka duh tuk caah ka van chim lai. Kir Gerard Rodrey timi designer pakhat a si. Designer pakhat cu tangka tampi a ngei, a min a thang tukmi nu si. Ruah lo piin cancer zawtnak nih a hun tlak tikah khan a thi ding si ti kha sibawi te nih hun ti si tikah a thih lai te ah a chimmi bia an hun ṭialmi a rel balmi zong nan um le a pakhatnak ah vawlei cungah hin ee a ti thihnak tluk i a fiangmi thil zeihmanh um lo a ti. Australia na kal le na kal lo hi a fiangmi si lo cu. US na kal le kal lo hi a fiangmi si lo nain a fiangmi tu cu na thih dingmi le ka thih dingmi hi si. A thi dingmi kan si caah ka thi kho tiin bia kan chim a hau. A thi khomi ka si tiin kan nun a hau. Kan taksa a thih tikah ka thlarau ram khoika dah phan lai ti na ruah hau kha. Ka ruah hau kha. Vawlei ah ningpi kan co ko zongah Bawipa nun ngeitu kan si lo cun a laka minung kan si. Vawlei hi a ningpi kan co ko zongah kan thlarau nunnak a sungh ṭung ahcun zeihmanh santlaihnak um lo kha. Nihin ni ah cu nun cu na fian hau. Nihin ni ah Pathian na thangṭhat cuahmah lio ah na nun taktak in Khrih ngeitu na si lo kho men. Mah cucu vawlei cungah ka siaherh bikmi si. Nihin ni ah keimah thengte hi tluk Pathian nih damnak a ka pek ve mi le ka Bawipa dawtnak ka chimmi hi cu nun chim lo kha cu Bawipa nih hin cucu sia zong a herh a ka herhter lai ti hi ka nun a um pengmi si. Nihin ni ah a thi dingmi kan si ti te hi fiang u law na pawngkam he naa pehtlaihnak ah cucu nih cun thil tampi aan ṭhahnemhter lai. A thi kho bantukin na um lo a si ahcun na bia a puam tuk kho men. Naa porhlaw tuk kho men. Rian ṭha deuh Malaysia cun a min thangmi hi vei nan si lai ka ti. Nikhat a zeizah ngahmi timi nih khin bia chim lai. Cathiam le thiam lo kha tampi kha a khi a tah a si tuk ti lai lo. Ti tikah phundang an van ruah lo in mu. Nikhat a zakhat ngahmi hna kha a ṭhin nan van ci lulh hna lai cu. Kha bantuk a sinak zongah a thi khomi ka si ti te hi fiang hna usih. A pahnihnak ah timi cu motorka ṭha ṭha a ngei. Motorka ṭha ṭha a ngeihmi kha atu cu ee cu motor cu ka hmang kho ti lo i wheelchair kha le ke cit mi te kha a dam lo caah cucu ka motorka bantuk ah a cang a ti. Vawlei cung kan rak timi hi chawva motorka kan timi hna hi kan taksa a hun dam lo taktak tik ahcun a kan khamhtu an rak si lo zia fiang tein a langhter. Ka bizu chungah ka thil hi a hei tam khawh ning hi a ti. Atu cu cu ka thil pawl cu kaa hruk kho ti lo i sizung i puan ta ciami thil kha ka sung ṭha bik ah a cang cang ee a ti. Na thil le na ri ṭha kan timi hi a donghnak ah na damnak taktak petu an rak si lai lo. Ka damnak petu taktak an rak si lo ti i fian a hau. A palinak ah ban ah tangka tampi ka ngei i atu cu ma cu cu sullam ngei lomi an an lo ti aa thlopnak cu a hman ve ko nain ban i ka tangka kha zeihmanh ah a cang ti lo ti a ti. Panganak ah inn ka inn a mak tukmi inn kha atu cu ee cu i ka ihkhun cu zeihmanh ka hmang kho ti lo i sizung i ka ihkhun te tu ah khan ka it cang tiah a ti. Hotel paruknak a timi cu hotel ka ri i ṭhup hmanh ahin five stars hotel ah aa ṭhum aa ṭhum lengmang lai cu nih minthang kan ti cu five stars hotel ah aa ṭhum lengmang mi kha atu cu a ti. Veranda ka chuahnak ding atu cu detkhuai khan ti bantuk lawng kha ka hotel bantuk ah a cang a ti. Pasarihnak ah midang nih an ka uar tuk caah min thutnak ding auto ṭialter ding i an ka hngah lengmang mi kha keimah tu nih sibawipa nih zeidah ka phi a si ti tu kha ka hngah a cang a ti. A pariatnak a chimmi ka nun ah a ka lak khun cu Nu pawl nih kan tuah khawh bikmi hi kan sam si. Ka sam ka duh le ka ker ka duh le ka dinhmi kha atu cu ka lu ah hin sam fangfak khat hmanh um ti lo ti. Cancer zawtnak cu an kok dih cang. A sam a kheu ti lo. Cucu ka sam zong zeihmanh ka tuah kho ti lo a ti. A pakuanak ah ka duhmi rawl ka eimi kha atu cu ka si kha ka rawl ṭha bik bantukin si lawng te ka ding cang a ti. A donghnak bik hin an ṭiam hin khi private jet fighter a ngei rua Kupain jet le in timi khi an ngei pah cu mu minthang pawl cu mah in khual ka tlawn tawn mi kha e ti atu cu sizung waranda veranda chuahnak ding hmanh ah ka liang le ka liang in an ka hruai i ka chuak cang a ti. Cucaah cun nun kan timi hi fian a hau tinak te kha a langhter. Nihin ni ah zeidah langhter ka duh ti si cun kan ngeihmi vawlei ah Bawipa nih a kan thlanh chungmi kan sining kan timi hi kan thlarau khamhnak ca zong an rak si lo. Ka nunnak ah ka zawt taktak zongah a ka khamhtu an si lo. Cucu kan i fian lo ahcun vawlei thil ah kan nun bunh dih a fawite. Tangka kan ngeih lo tuk tikah lungrawh tuk a fawite. Tangka cu kan kawl ve ko lai, kan hmuh lo caan um le kan hmuh caan um lai. Laimi cu kan i dawt caah i coih chungnak tete lam zong um ko caah lungfah tuk in um loin mah le mah nun i lak te hna i timh si loin nan pastor te chimh thiam zong a biapi tuk khah. Nangmah lawng nih na harnak kha tuar hlah. Vawlei sinak hi ka nunnak si lo ti te i fiang law zaangdam deuh tein na nung thiam lai. A donghnak bik i a phi kan chuah dingmi Kawl holh kan chim si ahcun bawa i a phi timi te kha theih a hau. Kan nunnak i a phi the answers of the life is Christ ti kha theih a hau. Kan nunnak a phi hi Khrih a si ti kan fian a hau. Kan nunnak a phi hi US kal si lo khah. US kal ka doh si lo mu nan kal khawh lo sual ah dawh ka ti cu. Na nunnak a phi kha Australia kal thengtheng si lo. Na nunnak a phi kha tangka tampi ka ngei lai i Laitlang ah cucu ka tuah lai a nganpi ti kha ma cu rumro i tinh si lo in Khrih a si ti te fian hau cu ti ka ti tikah tangka khon lo ding ka te bak lo kha. Nan si khawh ve lomi cungah nunzia nan thiam ding chim ka duhmi si. Sikan ngei tein tangka kawl phung a si, tangka hman phung a si ko. Cucu nun te cu kan fian hau i a donghnak kan chim siah cun kan nunnak hi Khrih a si ko. Mithiang pawl bantukin kan ngeihmi kan nih ta cu nun anih a ngeihmi Khrih lakpiak ahcun zeihmanh a ngei ti lai lo an ti tik hin a nunnak le Khrih hi ṭhen khawh si lo tinak a si. Kannih kan nunnak hi tah zeidah a si ve ti te kha nangmah tein i ruat. Minung hi kan nun chungah i daw cikcak tein kan um ding a si ko nain kan nun i a phi hi kan vale zong an si lo, kan nupi le zong an si lo, kan fale zong an si lo i Khrih a si, Bawipa a si ti te kha mithiang Paul nunnak nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.